Halo teman-teman, apa kabar kalian semua? Semoga kalian sehat selalu ya. Nah, di vlog kali ini saya mau share tentang ramuan herbal khas China. Ramuan herbal ini bermanfaat untuk meredakan batuk atau kerongkongan kering. Ataupun batuk berdahak juga bisa guys. Dan ini cara buatnya mudah banget. Kita lihat yuk prosesnya kayak gimana. Nah guys, ini bahan-bahannya nih. Ini ada buah pir. Terus ini jujube kering, jujube yang dikeringkan. Terus ini namanya goji berry. Terus ini ada gula batu. Gula batu ya. Oh, ini nggak boleh ditukar sama gula pasir guys. Jadi benar-benar harus pakai gula batu. Oke, kita mulai ya racikannya. Terus sama air ya secukupnya. Sekarang kita mulai ya. Terus ini semua dimasukin. Terus ini buah lecinya nggak usah dikupas guys. Buah lecinya dikupas. Kita potong-potong aja ya. Buah lecinya potong-potong kecil. Ini buang ininya. Buang bagian ininya buang guys. Udah, terus kita kasih air. Nah, sekarang kita mau nyalain. Nah, ini ditutup ya guys. Kita tunggu sampai benar-benar mendidih. Nah, ini udah mendidih. Tapi kita lihat ya, ini kita buka dulu, kita cek. Oh, belum menghitam. Jadi ini sampai menghitam ya guys. Airnya sampai keruh gitu, warna hitam direbusnya. Dan sampai jujube keringnya itu jadi layu. Kalau udah layu dia warnanya lebih hitam dari yang sekarang. Ini belum guys, jadi masih terus lanjut. Kita tutup lagi. Nah guys, ini kayaknya udahan nih. Kita lihat ya. Tuh airnya udah menghitam, lihat. Tuh kan, airnya udah menghitam. Ini si pirnya juga udah lembut. Ini udah bisa diminum guys. Ya, udah kayak gini. Udah warnanya coklat-coklat gitu ya, kayak gula merah. Tapi ini bukan kayak gula merah. Ini udah bisa kita hidangin guys. Kita matiin dulu ya. Kita matiin dulu. Sekarang kita pindahin ke sini. Pindahin. Harum. Yuk kita coba yuk. Kita coba ya di sana. Nah guys, ini sup herbalnya sudah jadi guys. Pirnya udah lembut gini ya. Dan jujubenya juga ini lembut. Sangat lembut sih, sebenarnya masih kurang lembut ya, tapi tergantung selera. Kalau saya sih suka yang seperti ini. Kalau kebanyakan orang China itu si buah jujubenya itu sampai lembut banget. Jadi kalau udah lembut banget itu warnanya menghitam banget. Kalau ini ya lumayan lah. Nah, sekarang kita mau cicipi ya. Jadi ramuan herbal dari buah pir, jujube sama goji berry ini bagus untuk meringankan batuk. Apalagi kalau musim dingin, musim gugur itu kan biasanya kerongkongan tuh sering kering. Jadi batuk yang berdahak atau batuk-batuk yang kering itu bisa ringan guys. Jadi obat herbal alami, obat batuk alami. Oke guys, sekian dulu vlog kali ini. Sampai jumpa di vlog selanjutnya. Dan terima kasih untuk kalian para subscriber yang tetap setia menonton channel ini. Bagi yang belum, mohon dukungannya ya dengan subscribe, like, share, dan komen. Terima kasih. Dadah.